Dwi Leah yng nghwmni ffotograffwyr proffesiynol wedi bod ar daith o gwmpas Cymru i ddod o hyd i dalent ifanc y byd ffotograffiaeth. Mae'r Cystadleuaeth wedi bod yn frwd, yr heriau'n gyffroes, mae wedi bod yn anodd dewis. Rwan mae rwndiau cynderfynol yn dechrau. Dyma y Galeri Luniau. Mae 4 cystadleuaeth yn ôl i wynebu rownd cynderfynol canolbarth Cymru. A da ni wedi dod i un o adeiladau fwyaf eiconig y canolbarth, y Llyfrgell Genedlaethol. A mae her heddiw yma wedi ysbrydoli gan gasgliad o bortreadau sydd yma yn y llyfrgell. Ond cofiwch, dim ond un fydd yn mynd drwad i'r ffeinal. Mae pethau'n poethi, boes. Mae Aled ein ffotograffydd proffesiynol yn ôl i feirniadu ac i roi help llaw i'r bedair, sydd wedi cyrraedd rownd cynderfynol y canolbarth. Esyllt, Catherine, Grace a Ceiri. Dewch i ni weld siwrna'r bedair yn y Cystadleuaeth hyd yma. Gyda ni esyllt yn fan hyn, oedd esyllt yn hyderus iawn yn yr her yma. Fysa ti'n gallu fel edrych fel bod ti'n torio neu fel rhoi jam neu rhywbeth arno? Aeth hwnna'n go lew, really. Gen I ddim really plan yn mynd mewn i her, o fi just yn winging it. Yn fy llun i, oedd hi'n yfed gwpan y de, wel i fi mae hwnna'n berffaith. Dwi wrth y modd efo'r llun yma. Da ni'n gweld yr ewinedd ar ei gorau a ma'n llwyddo i greu naws cynnes. Hwn oedd yn hoff un i. Ie, mae'n eich yn greit. Mae'n rili gwerthu'r gwynedd. Cytuno. A mae gennym ni llun Catherine yn fan hyn. Mae'r symudiad yn y llun yma gan Catherine wir yn tynnu ein llygaid at y canolbwynt, yr ewinedd. Oedd Catherine yn greadigol iawn yn yr her, hyderus eto, a mae'r gwynaf jyst yn cymryd y sylw di'n syth. Pryd clywais am y her o'n i'n cyffroes iawn achos yn fel wynedd fel up my alley. Y peth mwyaf anodd oedd trio dewis y llun gorau. Mlaen i'r lluniau ar y bws, oedd hwnna'n dydd rili galed iddyn nhw. Roedd y bus yn fel quite cramped. Amgylchiadau ddim yn hawdd ar y bus, da Ddim yn hawdd o gwbl. Roedd yna ddim lot o lle, so roedd o'n really anodd cael pawb yn y llun. Bod y bws yn gyfyng ddaru eiri ddyfal barhau a llwyddo i gael delwedd feddylgar oedd yn ateb briff y cleiant, Trafnidiaeth Cymru. Wyt ti'n gallu gwenu ysbryd? O'n i'n ffeindio fel deud y pobl beth i'n neud yn anodd oherwydd dwi ddim yn hoffi bod yn bosi. Nes i gweld un llun ar y camera a ro'n i fel mae genio, felly nes i gorffen yn gynnar. Roedd hyder Grace yn amlwg, roedd hi'n bendant fod gandi'r llun oedd yn ateb y briff. Diwedd y dydd, wnaethon ni lluniau rili nice mas o'r. Edrych ymlaen i weld sydd wneud nhw heddiw. Her heddiw yma, da chi'n mynd i fod yn tynnu llun o bortread person. Mae Aled yn mynd i fod efo llwyth o tips ar eich cyfar chi. So'r peth pwysica i wneud, mae eisiau ni dewis pwy fath o mood i ni moyn yn y lluniau. A na beth i ni'n neud i defnyddio hwnna yw golau. Achos yna gyd rili yw ffotograffiaeth, yw just defnyddio golau. So ni'n mynd i dysgu fel i goleuo rhywun i just cael y mood yn spot on. I wneud rhywbeth yn edrych diddorol, y tric yw ddim i goleuo popeth. Ni'n mynd i dechrau gyda un golau a gweld siwd mae hwnna'n effeithio'r mood yn y llun. Ti'n fodlon sefyll mewn i fi am eiliad? Iawn, ta. Oce, ffantastig. So deri di ar y spotyn fyna i fi. Os wneud i edrych reit lawr y lens yna ni, a just gwen mawr, newn ni test shot i ddechrau, oce? Gydag un golau yn wynebu'r canol, mae'r cysgod o gwmpas y person, ond mae'r wyneb wedi ei oleuo'n berffaith. Dibynnu nawr ble i ni'n symud y golau yma, mae'r llun mynd i edrych yn hollol wahanol. So, aros ydi ble i ti, a dynnu rownd. Oce, a na gyd, mae hwnna'n mynd i wneud o gleio ti o un ochr. So, edrych at ddau eto. A ni'n gweld, mae hanner y gwyneb, so mae'n rili dramatic. Wrth newid cyfeiriad y gola a gan oleuo un ochr yn unig, mae'n creu cysgod trawiadol iawn. So, y dewis eisiau chi wneud yw faint mor dramatic. Chi moyn cael personoliaeth y person i dod trwyddo'r llun. OK? So, newn ni hwnna edrych bach yn llai dramatic. So, i wneud ni, newn ni roi golau arall mewn. OK? So, newn ni symud hwn i'r ochr arall. Be di'r gwahaniaeth rhwng y ddau yma? So, mae'r rhain gwmws rhywun peth rili. Na gyd mae'r umbrella mawr yn neud, yw mae'n neud y golau, maint y golau mwy fawr. So, gwen mawr at eto. A ni'n gweld, mae hwnna wedi llenwi ei gyd.
Ond rili, mae'n edrych lot fwy boring hefyd, nid yw e? So mae eisiau chi penderfynu gwmws ydych chi'n neud. Pethau arall sydd eisiau fod yn ofalus yn oed faint mor uchel chi'n moyn o golau. So gweud bod ni yn rhoi golau lawr ar y gwylod, mae hwn mynd i edrych yn scary. Mae hwnna'n edrych fel ffilm arswyd neu rhywbeth, ie? So mae rhaid ni fod yn ofalus ble ni'n o'r golau, neu siw bod ni'n dal y llygad. Ie, wel, yn gwmos. So mae'n gwrdd yn ofalus ble ni'n rhoi a dewis ble ni'n moyn e. So pidwch yn ngofio, siaradwch i fi, siaradwch yw pwy bynnag chi'n neud y portread o, okay? A newch eich gorau a mwynhewch. Ydyn ni'n barod am yr her? Ydyn. Wel, fel nes i sôn, her heddiw yma ydy tynnu llun portread person. A'r person yna fydd y fabulous Mirain Iwerydd. Mirain Iwerydd, cyflwynydd radio a theledu adnabyddus. Mae lleoliad heddiw yn bwysig iddi hi a hitha wedi dod i'r brifysgol i astudio. Deud wrth yn ffotograffwyr ni, beth ti eisiau nhw'n ei heddiw? Felly, dwi wir moyn cael lluniau sydd fel bod nhw'n ymgorffori yng nghymeriad i fel person. Fi'n eitha egniol, fi'n joio'n ffasiwn. Felly, llun sy'n lli dal yn enaid i pob look. 10 munud yr un sydd gan ein cystadleuwyr i dynnu portread trawiadol o Mirain a phob un yn defnyddio'r un camera ac offer goleuo. Bydd yr enillydd lwcus yn arddangos ei gwaith ochr yn ochr a rhai o artistiaid a ffotograffwyr gorau'r byd. Yma yn arddangosfa portread a phwer y llyfrgell. Pen nes i weld y camera, stwff o'n i fel, oh my gosh, mae'n fel breuddwyd. O fi'n meddwl jyst cychwyn gyda ambell i lun bach cyflym, jyst i weld gyda'r golau a pob peth. So just... Dwi mond i defnyddio golau naturiol, felly dwi heb really cael y sians i arbrofi gyda golau fel nes i fanna. Wyt ti'n gallu cymryd fel gwyneb doniol? Fel bod fi'n chwerthin bron iawn. Ie, digon agos. Ie, mae hwnna'n gwych. Ie, diolch. Mae'n dda bod esill yn canmol Mirain. Mae hynna'n mynd i wneud i fi deimlo fwy cyfforddus hefyd. Ddechrau da. Os wyt ti'n fel ddim yn troi gymaint a edrych fel syth at y camera Syth at y camera? Ie. Mae hi hefyd yn helpu hi efo lle i sbio a lle i roed y llygad. Mae hwnna'n help mawr. Ie, mae hwnna'n well. Ni ti'n rhoi direidus. Da iawn mae'n rhoi adborth i Mirain. Mae'n sbio ar y llun yn mynd, o ia, mae hwnna'n edrych fel la. Be am i chdi drio fel hyn wan? Da iawn. Wan, os ydw ti... Ie, fel bod ti'n meddwl, oh my gosh. Yn meddwl. Ie, mae hwnna'n dda, diolch. Mae wedi gofyn i Mirain wneud rhywbeth penodol. Cyfarwyddon dda. O'n i bron iawn yn teimlo fel bod fi wedi talu fod yna, bod fi mewn sesiwn portreadau go iawn. Fi hanner disgwyl iddi hala invoice i fi. Edrych fel syth at y camera a gwneud gwyneb fel... fel bod ti'n fel, oh my gosh. I fi, weithiau well gen i pan mae rhywun yn dangos i fi beth i wneud. Mae jyst yn haws i bawb wedyn, really. Oedd y cyfathrebu yn 10 allan o 10. Drwy'r sesiwn i gyd, o'n i sy'n teimlo fel, o'n i ar yr un tudalen. Dwi'n reit hapus gyda'r golau, ond os dwi'n symud hwnna ffordd na dipyn bach eto. Oedd o'n really nice cael assistant a gallu bosio nhw gwmpas i symud y golau. Bryn, gweith i pryd? Iawn. Wel, weithiau os dwi'n gofyn i fy mrawd neu rhywbeth, mae jyst yn dweud, na. Ti'n siarad edrych ar y golau na? At y golau? Fel bod ti'n fel, oh god. Be o'n i'n trio cyfleu allan o'r lluniau oedd fel personoliaeth a fel faint mor hapus oedd hi. Ti'n moyn fi wneud unrhyw beth yn benodol gyda dwylo fi? Fi jyst cadw nhw fyna. Ie, fel. Maen nhw'n siarad yn fab i gilydd, mae hynna'n helpu. A dyn os ti allu troi chydig bach fel mwy ffordd yma. Fel hanner ffordd rhwng... Ie, fel Fel 'na? yna. Ie, Da iawn, mae'n bod yn glir efo beth mae hi angen. fel yna, ie. O'r cychwyn, rili, oedd hi'n gwybod be oedd hi moyn. Oedd hi'n gwybod i steil hi. Oedd hwnna'n cael ei adlewyrchu wedyn ni yn y lluniau oedd hi wedi cymryd. Wen o'n i gallu troi'r un yna off a cadw un yna, os mae'n gallu. Iawn, oce. Oedd o'r golan bwysig iawn heddiw yma efo tynnu llun portread. Lot o arbrofi mewn mlaen fyna. A jyst syth y camera a rhoi dwylo ti fel hyn. Fel i fel siapio gwyneb ti fel yna. Hwna oedd y llun nes i dewis un
O'n i'n meddwl oedd hwnna'n cyfleu personoliaeth hi'n dda. O'n i'n gallu rhwydo ar yr ochr. Deud wrth Aled be i wneud. Yr un faint o golau? Iawn, oce. O'n i'n hoffi fel cael symud y golau o gwmpas a tynnu llawer y lluniau. Wyt ti allu fel, dwi'n hoffi cluslysau ti, ti allu fel touch yn ein fel ydi. Ie. Mae'n cyfathrebu yn dda iawn yn Mirain chwarae. Mae hwn llawer well na'r bus depot. Ti'n gallu troi un yna ymlaen a rhoi ochr mas gwelwch yna. Ddim problem o gwbl. Aled, go, syn, gweithio'n galad. Roedd Aled yn camera assistant da iawn. Dwi'n gweld bod fi'n myfysu yma eto. O'n i jyst eisiau arbrofi gyda'r gola a gweld beth sy'n gweithio'n well. Fan hyn? Ie. Iawn, oce. Dwi'n mas ffordd da, a ti. Ti'n gallu mynd fel... Ie. Ni mewn llyfrgell. Ti jyst yn gallu gwenu gwelwch yna. Dyn ni'n gallu cael y ddau ar y just front. Doi golau yn y ffrant, dim Ie. problem. Ti'n moyn fwy neu llai o golau? Ti'n moyn fwy dramatic neu llai dramatic falle? Fwy dramatic. Fwy dramatic. O'n i eisiau llun fi bod yn dramatic a scary. Ti'n gallu fel plygu breichau ti? Mae'n rhoi cyfarwyddyd clir. Mae'r golau fyny yn mynd yn dda. Ti'n gallu gwneud hwnna? Fel hyn? Ie. Dwi'n licio ddefnyddio'r dilo ar y gwyneb. Meddwl rwyf y golau a gwyneb hi fel yn edrych yn dramatic iawn. Nes i orffen yn gynnar eto. Dwi'n meddwl dyna gyd fi eisiau. Ti'n siŵr nawr bod ti'n moyn gorffen? Oedd hi wedi gorffen yn gynnar tro dwytha hefyd. Speedy, oedd hi'n gwybod beth i moyn a oedd hi'n gwybod beth hi wedi cael e. So, o'n i'n really edmygu yr hyder oedd gyda hi fod, wel reit, dyma'r shots dwi moyn, dyma'n beth fi wedi cael, a fi'n hapus bod fi wedi cael nhw. Rwyf hwnna'n stressful. Wyt ti'n gallu gwneud fel pose fel hwnna? Fel syth i mewn. Pose, rwan. Wyt ti'n gallu croesi breichiau ti? Diolch. Be ti'n mwyn i gwyneb fi, just fel ydw i? Ie. Roedd o'n dda bod ni'n gallu fel symud yr golau lle bynnag roeddwn ni eisiau fel fyny lawr tu ôl hi. Gweud ti pryd? Ie, fanna. Fyna? Oce. Mae'r gola yn symud sy'n ôl i Mirain. Dwi hoffi tynnu lluniau o fel silhouettes y pethau, a roeddwn ni'n meddwl bod bydd hwnna'n dda. Ti? Diolch. Ie, jyst hwnna'n iawn. Diolch. Fi'n meddwl oedd wedi troi allan yn dda. Roedd y golau yn gwahanol, a doeddwn ni ddim meddwl bod unrhyw un arall wedi gwneud y golau fel hwnna. Gyda Eiri, fi'n meddwl welon ni y mwyaf o arbrofi, pethau nath Aled ddim dangos yn y dosbarth meistr. So yr un adeg nath i roi'r golau tu ôl i fi, a Eiri oedd yr unig berson nath na, oedd gyda'r hyder i fod fel, reit, ni'n mynd i drol pethau gwahanol, a ddim just stico gyda be mae Aled i dangos. So mae hwnna'n cymryd gymaint o hyder i wneud na, just arbrofi. Ydyn ni'n gallu gael hwnna i fel ar y Dod i'r ffrant. Ie. Fi'n gweithio'n galed fan hyn. O, mae gefnod i mynd. Roedd Aled yn dda iawn. Gweud ti fan hyn? Dipyn mwy lawr. Lawr? Ie, diolch. O, mae hwn yn mynd i fod yn dramatic. Ie. Wyt ti'n gallu gwneud fel gwyneb fel serious? Serious. Serious. Ti'n gallu croesi breichiau ti? Diolch. I feddwl, mae'r un camera, yr un olygfa stanol, yr un goleuo, ond maen nhw wedi dod ben a cael eu personolaethau nhw drwyddo yn y lluniau, tra hefyd cael yn un i mas. So, fi ffili aros jyst i flico trwyddo nhw gyd. A fi fyd, bydd hi'n anodd dewis. O, bydd. Anodd iawn. Mae'r ffotograffwyr wedi dewis a golygu ei llun. Rwan, y gwaith calad o feirniadu a dewis un. Aled, ti wedi cael golwg ar y lluniau'n barod. Do, ni wedi bod yn edrych trwyddo nhw. Maen nhw gyd yn gwneud job gret. Really galed tro yma i dewis rhywun.
Mirain, ti'n barod i weld nhw? O do, fi'n rili edrych mlaen. A fi fyd. Wel, yn un, dechrau gyda esyllt. Nawr, dwi'n rili lico'r ffaith bod ti ddim yn edrych ar y camera. So fi yn rili hoffi hwn. A mae jyst y proffil ochr fyd. Chi'n gweld bach o bob dim ysglyntsi, clyslusau. Yn greu. A rhywbeth arall yn dda am esyllt oedd y ffordd oedd hi'n arwain y siwt. Ambell waith, mae yn greu jyst cael ffotograffydd sy'n fel bod nhw'n gallu dal eich llaw chi drwy rhywbeth. Ie, da iawn hi. So, Eiri sy'n gyda ni nesa. Mae di fod yn rili dewr fan hyn. Mae di goleo'r cefn a wneud pethau o'n i heb dangos nhw yn dosbarth meistr. Fysa hwn wedi gweithio gyda bach fwy o golau yn y ffrent i fi. Mae bach yn dywyll ar y gwyneb falle, ond ti'n meddwl be, mae'n neud llun rili dramatic. Mae fel bod yna halo bach ti fi ar ymhenni fel rhywbeth o angel. Ti'n edrych straight lawr y camera. Ti'n meddwl, mae'n llun bwerus. So, cyn i mlaen i llun Catherine. Waw, o goleuo yn llachar iawn yn hwn. O di, dyw hwn ddim cweit mor dramatic ar ei eraill, ond mae wedi dewis hwn, dwi'n meddwl, achos ydy'n lico fel o ti'n edrych. Mae yna rhywbeth eitha direidus bron iawn yn bydd fi'n neud gyda'r dwylo. A wedyn mae yna rhywbeth yn y llyged i, mae yna rhywbeth o glint bach hefyd. Mae wedi gleuo'n weddol fflat, ond ti'n gweld y sparkle fyna, ti'n modd, a mae'n bwysig gleo llyged, achos ti'n edrych ar y llyged, mae'n denu ti mewn i'r person, so mae yna'n peth rili bwysig pan ti'n neud portread hefyd. Ac o'n i mlaen i Grace. Fi'n caru hwn. Waw. O'n i'n mynd disgwyl hwnna gen Grace. A byddwn ni byth di meddwl mynd fel ar gyfer llun, ond mae wedi gweithio, mae'n rhywbeth trawiadol. I fi mae hwn yn neud y llun. Ni ddim yn gweld y stori cyfan, ond i ni'n gwybod bod rhyw fath o stori ynddo ge. Mae'r gole'n dramatic a mae'n siwto gwmpas beth wyt ti'n neud hefyd. Da iawn chi'ch pedair, nathoch chi'n wych heddiw yma. Oedd hi'n blesar gweld chi wrthi yn bosio aled y gwmpas ac yn cydweithio efo Mirain yn y siwt. Chi'n gwneud job ffantastig, da iawn chi. Ie, oedd pob un yn wych. A pob un o chi wedi dod benna dal rhywbeth unigryw, felly dylswch chi gyd fod mor brod o'ch chi'n diolch yn fawr. Iawn, da ni'n barod i ddatgelu'r enillydd. A'r enillydd ydi... Grace. Yes! Da iawn chdi! Da iawn. Llongyfarchiadau mawr i'r bedair ac yn arbennig i Grace sydd wedi cyrraedd y ffeinal. Llun anhygoel ganddi sydd wedi dal personoliaeth Mirain i'r dim. Rhaid deud, mae Mirain yn edrych yn drawiadol iawn yng nghanol yr holl lyniau gwych eraill. Tro nesa!